To jest bardzo prosto naprawdę, bo my walczymy za swoje dzieci, my walczymy za swoich rodziców, my walczymy za swoich żon i to jest nasza ziemia, to jest wszystko nasze. I nam nie jest żałko swojego życia złożyć, bo jeżeli nie my, to kto? Przepraszam. Prace są akurat najbardziej potrzebne. Jak są od nas Зараз приїде. Зараз приїде зараз. Машину там не складає, да? Чи може він не приїде? Так? Добре? Приїде тато. Тато! Тато, No i kolejny transport, jeden już pojechał, pierwszy transport z księdzem oczywiście Romanem, a teraz z Ukrainy, bardzo ciekawy człowiek, który ma 4 dzieci w naszej szkole w Seswit, pan Nikola, wiezie teraz ponad 2 tony, przywiózł osoby stamtąd, ponad 11 osób, sam ma 8 dzieci, z żoną razem wywiózł z tej niebezpiecznej sytuacji i będzie woził nam po 2 tony rzeczy, także piękna sprawa, mogą już za granicę puszczać, dlatego że no jest ojcem wielu dzieci, że tak powiem żywicielem, więc prawo pozwala. Serdecznie, że tak powiem, dziękuję wszystkim, którzy pomagają i to się dopiero rozpoczyna, to jest, proszę Państwa, dopiero początek. Україна переможе для історії. Małe, tak. Macie śpiwory nasze. Szczoteczki do zębów te małe. Dobra. Bardzo ważne, żeby pojechały najpierw. O to bardzo potrzebujemy tego. Karimatu, tak? Да. Karimaty, śpiwory to Да, priorytety. bo tam trzeba w tych piwnicach siedzą dzieci, ludzie. Obrony dla ludzi, którzy się... Wszystkich witam. Mam na imię Mikołaj. Mieszkam w Żytomierzu na Ukrainie. Teraz ładujemy busa, który nam dają nasze kolegi Polacy. I będę wrócił, teraz wyjeżdżam nazad, z powrotem na Ukrainę do Żytomierza, żeby to wszystko, co my tutaj mamy, zawieźć dzieciom i pozostawić tam, w Żytomierzu. Są nie wystarczy teraz jedzenia na Ukrainie, bo logistyka nie pracuje, nie ma elektryki w niektórych miejscach. Nie ma elektryki, to nie ma też i wody, nie ma ciepła, ale my trzymamy się i my wierzymy w to, że my zdążymy to wszystko. Ukraina zwycięży! One są już zalane też, one były spalane. Z paliwem już. No tak, to super. Taki generator jest $2500. Super. To jest na 6, no jest 8, to jest bardzo, szkołę nawet może obsłużyć i ma moc, siłę. No. I żeby je zostawić, że tak powiem, u nas w szkole, bo też niektóre damy... To wszystko pojedzie do ojca. Tak, do szkoły. Tylko Bo szkoła tak, bo ona ma schron, szkoła potrzebuje śpiworu, szkoła potrzebuje środków, że tak powiem, chemicznych, no i prądu, bo jak rąbnie prąd, no to mamy z głowy, nie? No tak. No i wiadomo, nawet słupci walną, bo tam ostatnio waleli w te 3 bloki, nie? Маю надію, Тата. все буде добре. Щасливо добереться і повернеться. І допоможе людям, потребуючим, так як нам допомогли, так і ще комусь. Мама.